Be creactive, make a change, dat ass de Motto vum Projet d'établissement vum Lycée Michel Rodange. Op enger sougenannter Projets-Septième kann ee sech e Bild maachen, wéi dat ofleeft. Am Ufank gouf mat de Schüler méi theoretesch iwwer Projetsaarbecht an Engagement geschwat, duerno ass et un dat Praktescht gaangen. Am Ufank kënne mir aussichen, a wéi engem Grupp mer am léifste giffe matmaachen an dann, jo, gi se gerecht opgedeelt, dass an all Grupp nämmlecht vill Kanner dra sinn an da kënne mer all Freides dru schaffen. Fir all Schüler ass eppes an der Offer dobäi. Also mir hei am Projet maachen Ënnersetzer fir halt déi ënnert d'Glieser ze stellen a verkafen déi dono och um Bazar fir e gudden Zweck. Ech fannen Be Creative ass eng ganz gutt Saach well dat ganz vill kreativ ass. Mir schneiden Glycerin, schmëlzen dat dann an dono maa mer Faarf an een Aroma dran, also Doft, an dono komme si a Formen dran an déi dréchnen dann an dann kënne mer se och scho raushuelen an déi si prett. Ech fannen et cool eng Kéier an engem anere Klasseraum ze sinn an mat menge Kollegen hei ze schaffen ass och ganz cool, dass mir man hei grad Ënnersetzer, dat ass wierklech flott an dat ass cool. Duerch Projete ginn natierlech och Kompetenzen opgebaut. Et ass ebe fir d'Schüler e bëssen drop virzebereeden oder hinnen ze weisen, wat Engagement ass, wat dat och fir si heescht, fir Projeten ze realiséieren, dass si dat vläicht herno ganz autonom och scho kënne maachen. Dofir dann eben och dee Projetsbüro, wou dann och aner Schüler, déi net an enger Projetsklass sinn, kënnen hikommen, fir dass si da selwer déi Saache kënne realiséieren. A mir stellen hinne Saachen zur Verfügung an ënnerstëtzen si dann och do derbäi. Um Enn gëtt dann zesumme mat de Schüler eng Reflexioun iwwert de Projet gemaach. De Lycée Michel Rodange läit voll am Trend mam Projet vum Urban Farming um Daach vum neien Ubau, deen am Kader vun enger Optioun op der Deuxième offréiert gëtt. D'Schüler hu sech Gedanke gemaach, wéi e Projet se hei uewe wëlle realiséieren. Dat geet vun Dünger selwer maachen iwwer Aquaponik bis bei eng Chilizooss. Mir hunn zwee Hochbeeter geholl a mir hunn do eng kleng, zweemol eng kleng Zär drop gebaut, déi da mat enger Folie, sougesot, dat gëtt eng Holzstruktur dann iwwerdeckt. Do ass da bis zu 7 Grad méi bannendran an dat erméiglecht et eis dann, Chilizorten unzeplanzen, wéi zum Beispill de Piment précoce de Cayenne, deen am Fong just a Südamerika wiisst, hei kënnen unzeplanzen an dann eben eis Chilizooss kënnen ze fabrizéieren oder hierzestellen. Ech sinn am Projet Résidence Birdbox. Dat wier fir d'Biodiversitéit hei beim Lycée e bëssi rop ze pushen, andeems mär esou e Villechersnascht an esou Beeter mat Blummen an Hecke fëlle fir Insekte méi hei unzezéien. All Projet setzt sech also an de Kontext vun der Nohaltegkeet. Dobäi soll och eppes vermëttelt ginn. Éischtens e bëssen d'Kompetenz, sech erëm an d'Natur eranzefillen, also déi Méiglechkeet ze hunn, en A ze kréie fir d'Natur. An dann natierlech och, wéi kann ech op klengem Raum eigentlech sënnvoll d'Biodiversitéit upgraden an gläichzäiteg awer och Liewensmëttel fir mech hierstellen, wëll mir wëssen natierlech alleguerten, datt déi selwer geziichte Saachen ëmmer besser schmaachen, wéi déi, déi een esou kafe geet. An noer Zukunft kënnt och eng Zär op den Daach, wou dann och mat ënneschte Klassen Travaux pratiques an de Wëssenschaftsfächer kënnen organiséiert ginn.